sukan, sunod-sunod so ano ni. Sunod-sunod so linog. Ora nonon. Bahasdig di sa may baba kang DCGB. Uda sunod-sunod so yugyug ka sa banggano. Napanood ito. Ha? Kaso hapon na mga pasado alas 5 nagyugyug. Ha? Sa may mas bati so epicenter. Ngunya na kasabanggit na naman. Grabe nga niya ako. So aftershocks ka nangyari kang pitsa 14. Pero karahul lang po yan. Pero magpreparar po kita. Magpreparar po kita. Mga tugang ka na ini. Kan sa tuya tabi na palibot sige yugyug sa palibot sa Bicol region baga to mahapot sa Fivox tayo dyan gwa kita kikwan gaba kita ki gari Philippine Trench ay kinaraman dyan mga tugang sa harani dyan sa may Masbate area kasi bangingan niya ako maaga rin yung tatangan niya ako taga nag-yugyug yung madanggad pala Beno good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Henry M. Welcome po mga tugang sa programang Morning Hirit in the morning. Malipot-lipot na pag-aaga, padagos ang paguran. Bata may pigas papaayos ako duman sa kuya na garoteres. Sa nagtatagdo sa simento. May crack sa simento. Kaya managod pundo man sa ura na yun man ang sa bagay, yun man ang buhay. Normal yan. Na may mga challenges talaga itang pigahampang sa buhay. Magin kaw sa kang natural na paagi, kaw sa mga tugang kang kagibuhan ng tao. Di ba? Yan ang kwanta. Yan ang problema ta. Okay? No, dignan muna kita sa mga good news in the morning. Mga tukang sa DCGD. Mga good news, mga tukang sa pagkaaga para po sa karahayan kan sa tuyang saludangugan indo ini. Anti-inflammatory on your salad. Iyon ang kasurat digdi. Ang sa tuyad ng salad na pigkakaon, pwede na bugtakan mga tugang ki pangontra, mga tugang sa mga hubag-hubag. Pwede na bugtakan ki mga anti-inflammatory properties. Basahon ta daw kung ano mga tugang Marhay na Bareta, ngunya na aga, digdi po sa tuya na programa. Ang mga native database sa North America as in Asia, mga tugang, pinagagamit database ang evening rose para gamiton sa sendang American, ginamit na para ibugtak databi sa mga salad kontra mga tugang, centuries nang nakakaagi. Para databi mga tugang bulungon, an arthritis, stomach disorder, sore throat, hemorrhoids and bruises. Siring man mga tugang an paggamit ka na evening primrose oil na mayaman databi sa gamma linolenic acid and omega-6 fatty acids na yun databi nagkakabawas sa inflammation. Mga tugang kan combat para i-combat ang rheumatoid arthritis. Uyug-uyugon mo yan. Yes, sir. Nerve damage as in Alzheimer's induced memory loss. Yes, sir. Ang problema kayo, taday man pala sa tuya digdi arog kayo ni. Helpful databi sa pigapod na multiple sclerosis. An evening primrose hali po databi mga tugang sa tinanom
Asin pwede ining isabay sa mga salad para po mga tugang sa tuyang salad dressing. Mahal-mahal lugaring ini. Pero tige istorya ko sa ano, tabaka igwa ka mo diyang kinasaray. Ha? Baka igwa ka mo diyang kinasaray na dahil manido nagagamit. Pwede na tabi yan. Ha? Pero hilingon ko na kung expired na. Tabaka po pa expired na yan. Tingnan muna natin. Ha? Kung pwede tabi yan mga tugang na gamito. Okay? Yan po ang mga dagdag na bareta. Asin maray na bareta. Good news, mga tugang ko niya na aga, hindi po sa Morning Hirit sa DCGB. Sabi ni Sir Bensaneta, you are strong when you know your weaknesses. You are beautiful when you appreciate your flaws. You are wise when you learn your mistakes. Human ang ganda din. Good morning, Sir Ben, Sanita. Maray na aga tabi sa Indo, ha? Good morning tabi sa mga taga Forbes Academy. Maray na aga. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ans Galero, mga tugang sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, padagos na ngunyan na monitoring at pag-gibonin assessment kan Office of the Civil Defense o OCD Bicol sa probinsya ng Masbate matapos na maitala lipi ang sunod-sunod na paglito po pa kasuhapon asin namatian ini kasubagong pagkaaga. Ini ang informasyon na napag-araman kan DCGB News sa opisina ka na OCD Bicol sa paagi ni PRRM Division Head Cesar Adornado kung sa nakadakol na mga linog na nairehistro kasuod ma sa Masbate partikular na ang saro sa mga pinakamakusog digdi iyo ang nangyari kasubagong maagahon dyan sa location ka ini iyo ang sa Batuan Masbate kung sa ginugyug na nasambitan ng lugar ni na 5.7 magnitude na linog asin na nakapagrehistro pa ni na nagtapir ang mga aftershocks sa nasambitan ng lugar asin katunayan daw sunod-sunod ang palawas na impormasyon kan PHIVOLCS o ining Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nangyari dyan sa nasambitan ng lugar. Sigun man sa Civil Defense Bicol, nagkaigwa na sindanin na nagpupuo na sinda sa rapid damage assessment sa municipality kan na Batuan asin so far ang nahiling ninda na talagang may danyos iyo ining sa Magallanes Coliseum sa Masbate City na may nagkararaot na mga pasilidad sa nasambitan ng lugar. Pero maswerte daw VP dahil sa as of now wala pa man ni na injuries o kaya casualty na nairehistro ilan sa namatian na linog sa nasampitan ng lugar kasi namatian man iyan tiya kan Legazpi. Kaya ninot bagang mga taon kan maglinog baga dyan may harong na nagtaragilid. Iyo baga VP. Diba? Kangino ta aron ni kay diyan ko ikaw diyan ki fault sa lugar naan kaya iyon gari minakaw sa para maghiro ang magyugyug din makusog-kusog diyan kumpara di sa tuyang lugar. Roger. Ito nga ni Palan, bako man sila Palan BP sa 5.7 na magnitude na linog ang namati. Kundi may na-record Palan na PHIVOLCS na magnitude 6 na linog sa Batuan Masbate man and the full an mga na-report na intensity namatian ang mga sa nagkapira mga lugares even po sa Masbate nasambitan ng linog. Oo, okay. Dota ma-interview daw kita kay Paul na Alanis. Roger. Baka may simbag lamang sinda kayan. Roger, VP. Okay. So, sa ngunyan, VP, idinagdag man kan Civil Defense Bicol na ang klase sa primary, sa good secondary, public and private level sa probinsya kan Masbate, suspendido na ngunyan. Aha, okay. Sa tabi, VP, update man hali sa So, ano itong kasubanggi? Nagyugyug ba kasubang? Ano ito? Sabi kang OCD, ding bareta? Sa Masbate man giraray, VP. Correct. Iba, ito, aftershocks o ano? Ito VP, garo aftershock na ito kang nangyari bagang hapon baga VP. Oo. Tapos ang sunod kaining na irehistro nindang linog. So alas 2 na nin pagkaga.
Parehong Masbate, VP. May Kalatagan, medyo maluyo sa Kalatagan, Masbate, pero siguro sa ito, ako subatuan, Masbate. Okay, sige. Nita VP, and follow-up kan di si JP News sa OCD Bicol sa namatay at dito bigdi sa Legazpi Asilman na mayormente dyan sa probinsya kan Masbate. Ang sigala Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Alas 5:31, i-text po ang sendong mga griti. Sandali lang. Sabi ni Jeril na Aranya, sabi ni Jeril, good morning ngaya. Aniyon niya ako sa Kamsor, nagimata ko mga 2:30 AM. Dahil ko manaramdaman ang linog. Ano ito, digdi. Pero open, Pako kansi, pinailing ko may mga nakapost na linog. Pig-confirm ko kay XGF, matahol man totoo talaga, nagimata da 450 na una kong naraot si Pico. Daing DCGB apps, maray, 518, okay na po. Oh, good morning, Migo. Yes, okay. Good morning. Bakit po sir not available ang DCGB News app? Ay, Nal, tsaka daw tabi Nal. Okay na. Bata day akong radyo digdi nako sa si pinagdadangog. Okay. Sige, okay na Nal, no? Paki-check mo daw kan DCGB Live app. Dakol kitang paradangog sa DCGB Live app eh. Ako ay encourage yung mga tugang na magkwantabi kita, upload, download ka mo kang DCGB Live app. Mas magayon naman po kamo nag-iiling sa nagdadangog, tagari man sana po yung radyo. Kung para magparailing ka mo sa kuya sa Facebook, mas gusto ko naman kamo tabi nagdadangog, tagari man sana po yung radyo, di ba? Gari radyo yan. Pero kung gusto na kumailing, di kuwang ka mo sa Facebook. Pero mas gusto ko tabing nakadangog ka mo sa radyo. Ngani na daiki dagdag na liwanag sa cellphone nindo. Dahil seryoso, mag-download po kamo kang DCGB Live app. Duman po kamo magdangog. Tagarima sana po yan, mga tugang radyo. Oh, iya po. Tangani na ngaya pag may nag-ikot diyan sa araw ngayon nindo sa mga maabot na aldaw. Saan ngaya po kamo nagdadangog? Ay sa DCGB ngaya po. Ano ngaya pong programa? Ay morning hearit po. Siyempre nadangog, ay dito po sa DCGB sa cellphone ko po, sa DCGB Live app po, may kung po digdi, may app, ano ini? Adi, dahil po magsimbag naghiling po ako sa Facebook, ay, dahil po ka po, nataman nga talaga, basta yan ang suggestion ko sa Indo, basta yan ang suggestion ko, dahil magsimbag naghiling po kami sa Facebook, gano'n masa na po bagang TV, naghiling kami, dahil po kaan magsimbag, simbag din daw. Nadangog ko po sa DCGB sa DCGB Live app. Yan po. Nadangog ko po sa DCGB Live app. Yan. Tangani po na radyo po yan. Listening po yan. Yan po. Man, suggestion ko man sana kung pwede sa Indo. Pero kaya mas maray po yan listening po kita. Nganing dakol kita. Mga tugang na listeners. Yan. Okay. Alas 5:34 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Mga tugang aramon tapang headlines kan mga bareta sa Lado National. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Tabang. I-headlines ko niya na pagkaaga. Nagbabandera ang tuminamang 6.0 linog sa Batuan Masbate katubagong alas 2:10. Kaya aga. daw. Tapos sinundan nin 4.2 magnitude. Alas 2:54. 4.1 magnitude alas 2:22. Sinundanin 4.2 magnitude alas 2:54. At sinundanin 3.1 magnitude kasubagong aga sa Batuan Masbate Manggiraray. Pangyayari sa mga baka. Kung sa kunyan, dahil pamanapig ko pala sa pidararay mo, kung may mga danyos at dahil sa pagyuyugan, daga kasubago. Okay. Grabe, ano pa rin. Tulong, aday, apat na surnudan, ano? Kaso hapon na alas 5 so latest, di ba? So pinakainot.
Pagkatapos, kasubago so maaga, Oo. alas 2:10 so pinakamagusog, 6.0. Alas 2, Gis. Roger na. Tapos susunod. Sunod, alas 2:22. Tapos sinundan ng alas 2:54. Oh, ano yun? Sir lang pa. Ano yun? Konektado yun? O iba-iba? Puro ni sa Batuan Masbate. Puro naman, ano? Aftershock ining pagkatapos ka ng 6.0. Susunod-sunod, yung mga aftershocks. Aftershock na ito. Ayun. Makusog ba ang 6.0? Sus ko. Expected county box na magagawa ng damages pero dahil pa manin na iluluwas kami. Okay. Tao dito baka magpulos ang todo ang pinarare mo. Okay. Okay, then sa ibang bareta, Department of Health, tigadalan ang posibilidad na magpautob ng COVID-19 alert level 0. Mantang primerong kaso ng Omicron subvariant XBF sa nasyon, kinumpirmar kan Department of Health. Kapwa Pinoy, dire-diretso ang tabang sa mga kababayan na apektado kan linog duman sa Turkey. DFA, grabe ang pasalamat sa Filipino community sa Turkey na nagtabang sa kapwa Pinoy na apektado kan 7.8 magnitude na linog. Pero pang Pinay na nailigtas sa Turkey, nagaparahay na. Mantang pagpaitaas sa kan crop production sa nasyon, tututukan kan Administrasyong Marcos. Police Colonel Red Maranan, napili na tagapagdaram kang bininog ng 5-man advisory group na masaral sa korte sa resignation ng mga third-level officials kan PNP. Nagsasabing kartel kan basic commodities pinunan kan investigaran kan Philippine Competition Commission. DepEd dinamindaran ang panatang makabayan. Binago na? May saro man sa nang kunyan duman, Linya? sarong linya, Oo. sarong word man sa nang binago. Imbis ngayon na nagdadasal, imbis na nagdarasal, ginibog na nanalangin. Nagdarasal. Yung bagang Nananalangin. naglilingkod, nag-aaral, at nagdarasal. Nagdarasal. At nananalangin. Ano ang pagkakaiba daw kang nalangin sa nagdarasal? Mas nararamdaman. Gusto sabi yun? Oo, sabi kayo ng mga linguistic. Iyo, sa mga expert sa Pilipino, Roger that. nananalangin ang pinalit pa lang. Roger that. Okay. Okay. Yan ang santo, sa ibang bareta padigdi, financial crisis, pinagpatanid sa pagsusulong ng Maharlika Investment Fund. Publiko, pipag-ingat kan DSWD sa fake tax. May big tricks na, no? Ay, hindi ka panginak po ngayang kunyan, may oras. Oo. Tapos naloko na. Yan. Okay, duwang parasira na nawara sa West Philippine Sea na isalbar kan AFP Western Command. So, yung BP mga headlines ko niya na pag-aaga, abangan na iba pang detalye kayan at yung alas 6, alas 7 na pag-aaga sa mga Magic News sa CCTV. At dyan kang PYC Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calye dyan sa Oro at Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From Newsbase with Jenny, ini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Ang atugang dagdagantan mga report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga parantabay sa mga suki niya to sa Sir Earl Samson Noarin. Good morning sa Kamalig. And sa Kinubatan si familia ni Sir Damaso Urugo. Mr. Damaso Urugo yan sa barangay Kitago, Ginubatan. Yes. Jim, narunduman ko kayo ito. Dahil ko na ko. Kasi nga nito pigapudan ta duman sa Masbate na PDRMO. Si Mr. Dennis Fernandez. Dennis garo nasa cellphone ko sa contact niya. Dahil ko rin nakukuha eh. Ilingon ko taot. Ilingan daw ko na. Pakipurwad mo sa kuya Kunigwa ka pa dyan. Kunday ko pa na-erase. Kunigwa. Teka kaya baga pa. Pag-erase mo pag lalaki. Pag babae, haloy-haloy mo eh. Minsan, minapasabit ka man giraraay. Ngayon, politika garoin niya. Grabe politika. Dennis Fernandez. Sige. Makigwa ka pa. Nasa, kuan ito, provincial, gari,
equivalent ito ni Cedric. Si Drake. Iyo, siya mo ko na ba? Daw-taon. Iyo, okay, sige, go. Mm. Mientras tanto sa mga dagdag niya itong bareta, isinagibukas hapon ta BBP sa compound kan Municipal Agriculture Office sa Pulangi ang ceremonial distribution of National Rice Program Fertilizer Discount Vouchers to rice farmers kung sa induang barangay ngunaan ininot mga farmers kan barangay Kinali asin barangay Ubaliw. Naging bisita ang team ni Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebeta, DA, sa pamamayuman ni Sir Florentino Ubalde, naturalan mga parauma bilang beneficiaryo na ma-resibi o nagresibi kan fertilizer discount voucher. Imbis kas kinonverter ining voucher, ibabalyo sa accredited dealer ni na mga fertilizer, maximum of 2 hectare an marireceive 6,600 pesos ang kantidad kan voucher hali sa national government under kan DA Secretary at the same time Presidente kan sa Tuyang Nasyon si PBBM. Matatandaan na minagrangayan mga parauma dahilan sa sobrang taas kan presyo kan fertilizer ngunyan ini an intervention kan gobyerno para matabangan ang mga parauma. Digdi sa Albay simultaneous ining isinagibukas so hapon po first, second and third district kung sa inyo niya na si Manador diretso ang paglibot kan mga taga-DA siring man Ma'am Che Rebeta sa kada munisipyo para ma-distribute ang mga fertilizer discount voucher tanganing maibalyo na ini kan mga paraumanin fertilizer bago magtapos ang Marso 15 ngunyan na taon. Kaso hapon sa programa will recognize man ni Provincial ni Pulangi Municipal Agriculturist Sir Alfredo Mariscotes ang presensya ang DCGB sa pagtugaygay sa mga aktibidades programa kan gobyerno sa agrikultura magin si OIC Mayor Cherry Milia Sampal. Pasalamatan man niya to sa rekonosimiento sa DCGB nasabing mga official ta BBP. Salamatan man po. Municipal Agriculturist Mau Mr. Alfredo Mariscotes kan Pulangi. Malaking tulong to kasi ang kagandahan ngayon kasi lahat halos majority ng ating mga magsasaka ay may bibigyan kasi from 2 hectares, ba, yung may 5 pero makukuha ng ka ng 2 hectares, mabibigyan ka ng almost 30 hours. 2 hectares? 6,000 mag-ilaray. Basta 6,600 per hectare. Pero kung kalaking hektarya, kalaki nung so, depende doon sa kung wapon, meron ka pa rin. Okay, minsan na lang po dito sa national government sa bababa sa mga opisyal na nag-spurs para sa programa. Okay, so una-una po, siyempre nagpapasalamat tayo sa ating secretary at the same time ating presidente na si PBBM na si Bongbong Marcos, and siyempre sa Department of Agriculture headed by Regional Director Rodel Torniglia, sa Provincial Government of Albay Attorney Glex Lagman, and siyempre sa ating Provincial Agriculturist, and siyempre sa ating Honorable Mayor Adrian Salceda and Vice Mayor na kumbaga napakaganda nung mga programa kumbaga from the national level down to the local ay talagang walang maraming organized talaga. So nakita mo naman Sir Jim si Sir Alfredo Mariscotes, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga istorya, mga tugang hali po dyan sa Tercer Distrito kang Albay. Salamaton tabi mga busing sa sendong pagrekognisar kang effort kang DCGB. Lalo na po dyan si Jimmy sa padagos na pagmamonitor sa lado kang agrikultura sa satuya na probinsya. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Pading Al Armario. Good morning Pading Al, kamin. Malipot na morning Pading. Siguro ng GAD kan gobyerno provincial kan Albay na maging sufficiente nin supply kan bagas an probinsya ngunya na taon. Sinabi ni Board Member Jasem Palmiano, Chairman Committee on Agriculture sa Sangguniang Panlalawigan,
na may committee meeting siyang naka-schedule sa Pebrero 20 para pag-urunan kaiba ang National Food Authority ang manungod sa Memorandum of Agreement entry kan NFA asin kan provincial government kan Albay dapit sa supply nin bagas sa Albay in kaso may kalamidad dahil man lugod ngunya na taon nagiging practice na kan gobyerno na pag may mga kalamidad pipautang kan NFA ang gobyerno provincial pasiring sa mga munisipyo asin syudad nin supply kan bagas para maitao sa mga apektadong pamilya. Iguang kasunduan kayan na pigipirmahan ang gobernador asin ang regional director kan National Food Authority. Ang MOA, iyo ang nakatalaan na pag-adalan maray kan sanggunian panalawigan, Committee on Agriculture, para siguruhon ang GAD na iguang sufficienteng supply nin bagas an Albay lalong ngunya na taon. Yan pa rin mong karas kan na informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin alas 7 o kaya alas 5:47 na po. Okay, sige. Madali ang good morning tabi sa mga miyembros kan women's club, women's group ano. Diyan tabi mga tugang sa Kuan, diyan tabi mga tugang sa Barangay 15, ano. Barangay 15, Legazpi City. Good morning tabi sa Indo, mga busing. Mientras tanto, mga tugang dagdagan tang report. Hali po dyan sa luwas na sa linya si Joshua Bino. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta. 50.8 milyones pesos kantidad nin maabot sa 847,000 liters nin bako dokumentadong diesel fuel karga nin sarong oil tanker vessel na MT Brailman 1 ang nasabat nasa kote kan Philippine Navy in Southern Luzon o Navforsol bandang alas 6 kasubanggi Pebrero 15 sa direksyong 8.8 nautical miles kan Corregidor Island. Ini-VP ang impormasyon na ipinabot sa DCGB News ni Navforsol Director for Public Affairs, Lieutenant Rigel Gatarin. Tusog sa report, bago panadakop ang nasabing vessel, Pebrero 14 kan makaresibinin impormasyon as in apprehension alarm ang sa indang hepatura hali sa Coast Guard District Palawan. Natrack kan Navforsol ang nasabing barko kargado ng diesel fuel sa parteng Cabran Island, Mindoro, biyahe pasiring sa Manila Bay. Raka ini, idiniploy tulos kan nasabing hepatura ang sa indang barko na nagngangaran BRP Lolinato Toong na nakadaong sa Lucena City. Sinakay kay ni ang 5 mga personahes man kan Bureau of Customs na iyon ang nagserbi nin seizure as in detention warrant. Kunyan, pigi-eskortan na ang nadakop na vessel, sakay ang 11 kaining mga crew, pasiring na sa Manila Bay para i-turn over sa tamang otoridad. Siniguron ni Gatarin na ang Navforsol as in ang bilog na Philippine Navy, ipagpapadagos ang bilog na suporta as in asistensya sa kampanya kan gobyerno kontra sa smuggling nin fuel sa bilog na nasyon. Iyan tabi VP ang mga dagdag na impormasyon mantang trangkilo man ang record kan Legazpi City Police. Kaibaan ko si Kuya Boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Sunshine sky, reason why I'm feeling so high.
Dignan muna kita sa mga dagdag karaman sa morning hirit kunya na pag-aga. Paningit sa morning hirit. Ang pagkaon pala ng tsokolate, dapat mga tugang katamtaman sana. Dapat dahil po kita nasusobrahan. Ha? May maraot ng epekto. So sa tuyang salod, pag nasobrahan kita kikaon, ki tsokolate. Na kapag nasobran ka, magkaon ng tsokolate, may epekto ini sa tuyang salud. Sigun sa Journal of Food Protection, nadakol na undeclared allergens ang makukuha sa baring tsokolate, arog kag gatas asin mani. Unprocessed chocolate asin raw cocoa, igwang ang safe levels in cadmium asin nickel. Pag natipon ng heavy metals sa tuyang hawak, pwede ning magkausa ng permanent damage. Hali man sa 2015 article in the Journal Food Control, sigun sa IMDA, igwamang giraray na 25% ng bacterial contamination sa tsokolate. Pero sa mga cocoa beans, di itsa na unkontaminado, kaya pwedeng hali ini sa pagproseso kan mga tsokolate. Ang kausa ng kontaminasyon, hali sa kamot ng mga nagatrabaho na pigaapod na Enterobacteriaceae. Ini ang paningit sa morning hirit. Ako si Edward May Arango, BU Intern. Ang ano man ang ganda sobra, mga tugang, bakong maray sa lawas yung tao, di ba? Pag nasubrahan ka, bako maray, mas kanong kaunon mo, oral daw ka na sana ki, ano ini, ki pork chop. Ang ano man talagang bagay, mga tugang, dapat iyan in moderation. Dapat po yan in moderation. Tangani po na dahil problema sa satuyang salod. 7, bago po magabot mga tukang alas 6 aga, di po sa morning hirit sa DCGB o sandali taon ni may text ang sa kuyang amigo, sabi ni Attorney Alvin Bilarmino. Good morning Tabi, bossing. Good morning Tabi sa imo. May data siyang nako, dakuron man ang talaga so nangyaring aftershocks, ano, pon kang February 15, recorded earthquakes, ano, sabi ni Attorney Alvin, February 15, 2022. Inisolators tabi kaswapon 515, magnitude 5.0. May rarom na 8 kilometros ang lokasyon sa Dimasalang, Masbate. Kaswapon ini malangan sa mga estudyante nagkawargas sa mga evening classes na iba nagkuruli na sa February 16 alas 2 Gs. Yan. Magnitude 5.7, depth at 10 kilometers, location Batuan, Masbate. Nangyari po yan matapos alas 2 Gs, di ba? May 6.0 man mga tugang na kusog ng linog dyan sa Batuan, Masbate. Pag alas 2:19, magnitude 2.8 deep ini kon ini gariso mga aftershock ini 1 kilometer ang rarom sa Masbate. Alas 2:22, 4.1. Mas makusog sunod ano. Nagkusog raray 2.2, 4.1 tabi sa ang location sa Batuan, Masbate. Alas 2:27, 2.9, 13 kilometers ang rarom, location po Batuan, Masbate. Alas 2:42, 3.9, 16 kilometers pang rarom, Batuan, Masbate. Alas 2:50, kaya daw mamati antay ito Magnitude 3.2, deep 27 kilometers ang location Batuan, Masbate. Hanggang 2:54, 4.2 tabi 16 kilometers ang rarom sa Batuan, Masbate, mangyari. Tapos alas 3:1, 3.5 parehong lokasyon. Alas 3 Gs 3.1, alas 3:28 3.1 tabi, then 3:49 3.6, 3.58 tabi, 3.57 2.5, alas 4:14 2.4, tapos alas 4:21 1.6. Puro duman sa Batuan, Masbate. Tabi, hali sana. Grabing aftershocks ano? Sige, thank you tabi Attorney Alvin Bilarmino. Tatod-tod ta makauron ta lamang si Paul na Alanis tabi kan P-Box baka lamang magkuanta ki informasyon lokal, ano, may kinaraman po diyan sa sunod-sunod na mga aftershocks tabi, asin itong 6.0 nalinog po sa Batuan, Masbate. At kasuhapon alas 5:15 mga yan, kasuhapon
nasa auto ako, pauli ako sa harong, sa mga estudyante, nailing ko, natanga niya ako naguluwasan iniyo. Sa mga college na estudyante, pinaulit lang niya kami, sir, natanga niya ako, ito, miss, may linog nga niya po. Ano mo nga sir na feel nga niya ako dai. Nasa auto kaya kita. Pero may nagarapod sa kuya kasawapon, si Dr. Chris Giana nagarapod sa kuya. Naglinog nga niya migo. May nagkuan man kitang mga paradangog tabi, may nagarapod man. Anja ko yung mananggad pala. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Morning, engineer. Actually, marayan na activity sa Masbate na nag-release siya ng energy para at least di siya maka-generate kay higher magnitude. Kung sa raruan lang yan na kunyan, gireroan ng plate tectonics, makusugon yan. Yung mananggad, ano pare? Yung mananggad, ano? At least na-release niya padit-diit. So sa plates, ano? Tectonic plates, ano? Garo ba sa pressure cooker, bigla mong binukasan, makusugon ang pressure niya. Iyo. Mong pigaluay-luay mong piga pa-release, at least, kuya, di nabibilog ang energy niya. Okay. Di ka naman advantage ano engineer, di ba? May advantage ano pag-arog ka na ano yan, luway-luway. Ang mga paghiro, mas sunod-sunod lalo, pero mga maluya. Mga maluya. Gusto sabihin, paluway-luway na piga-release o pressure. At least bako siya, masyado siya grabe. Kung biglaan yan, baka abutan niya kay 7 or 8. Iyon. Baka may... kung ako nasa lagwa dyan kay Philippine Trench, may fault dyan sa lugar na yan. Yes po, sir. Naurong ko kang ka. Line ka Masbate is from north ng Pilipinas hanggang south po yan siya. Nasa dagat pati. Nasa dagat ang fault line dyan sa lugar na. Iyo po. Pero mas magayon yan na activity na araw kaya na. Naghiro. Kapalwain mo siyang daga-release. Iyo. Iyo manangga. Masyado grabe ang energy ng i-release niya. Yeah. Okay. Sir, good morning. Salamat. Good morning. Engineer, Engineer Mir Legaspi, mga tugang sarupong structural engineer. Yan pag-aral alam ninda yan ta. Sa mga pagbugtugdok baga ki mga kwan, ki mga building sa tuya tabi na palibot Pigiling yan. In the morning. Henry M. In the morning. Good morning, tabi kay Primong Cham Suniega diyan sa Provincial Education Department, mga tugang kan Kapitolyo Kanalbay. Sige daw, check na ay sus ko, pasensya na kamo. Nawalat ko so cellphone ko na igwa tabi ki kwan, igwa ki na smart ang number, naka-charge kaya duman sa baba pag mata ko niya na aga. Deko na globe lang po muna kita sa mga informasyon nindo sa 0995-398-1813 0995-398-1813. Digdi na muna po kita magpaabot kan sa indong mga text reactions o call, mga tugang tungkol po sa tuya na programa. Ang mga bareta masunod, makalipas lang po kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Sa mga tugang, headlines kan mga bareta sa lado lokal, magnitude 6.0 na linog, yuminugyog sa Batuan, Masbate. Kasbagong maaga, intensity 4 namatian sa siyudad ni Legazpi. Problema kan mga residentes kan Alcala sa Banwang Daraga, aaksyonan kan prime water. Sa lado national, Department of Health pigadalan ang posibilidad na magpotob din COVID-19 alert level 0. Department of Foreign Affairs, grabe ang pasasalamat sa Filipino community sa Turkey na nagtabang sa kapwa Pinoy na apektado kan 7.8 na magnitude na linog. DepEd, inamyandaran ang panatang makabayan. Sa ibang nasyon, US, inulang ang duwang eroplanong pangyera kan Russia. Sa business news, presyo ni asukar, umababa pa sa 85 pesos kada kilo, sigon sa Sugar Regulatory Authority. Detalles mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Linugyog po nin magnitude na 6.0 na linog ang Batuan, Masbate. Kasabagong alas 2:10 nin maaga, sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nan mga epicenter kan linog nasa 11 kilometros weste kan Batuan, Masbate, asin may rarom na 10 kilometros mantang tectonic ang origin kay ni. Naristro man ang intensity 7 sa syudad kan Masbate, intensity 5 sa Dimasalang, San Fernando asin Oson sa Masbate, intensity 4 sa siyudad ni Legazpi, Aroroy, Kataingan, Esperanza, Milagros asin Pio V. Corpus. Sa probinsya kan Masbate, Erosin asin City of Sorsogon. Sa probinsya kan Sorsogon asin intensity 3 sa Daraga, Albay. Sigon sa PHIVOLCS, Figlauman, ang danyo sa nasabing kusog ng linog, mantang inalerto naman ang mga residentes sa mga aftershocks. Nairistro man ang 4.1 na magnitude na linog alas 2:22 kasabago, asin 4.2 magnitude alas 2:54. Nasinundan in 3.1 magnitude sa Batuan, Masbate. Mantang pigusurat ang baretang ini, day pang napigpapaluwas na report ang Masbate PDRRMO may kinaraman sa danyos dahilan sa pagyugyog kanindaga kaso bago.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nangapudan ang nag-resign na konsihal kan Barangay San Vicente Uwas Albay na si dating kagawad Edwin Arrogante sa bagong administrasyon ni Gobernador Glex Ragman. Nagibuhan kipaagi na maibalik sa Barangay San Vicente Uwas ang tamang address kan Albay Provincial Drug Rehabilitation and Treatment Facility kung saan iyo ini ang naka-address ngunyan sa Tulatula Grande, Ligao City. Laban ko po, Digdiyo, bako man po, kung ano pa man ang para sa kuya, ano po. Ang pinaglalaban ko lang po, Digdiyo, itong land area kan Barangay San Vicente, na dahil mapagparatapyasan. Sa dito na ang Barangay San Vicente, sa dito na ang arog kayo niyo, ang land area kayo niyo, hektarya na lang ini. Sigon kay Arrogante, tinapyasan in halos 3.3 hektaryas ang dagakan Barangay San Vicente. Pero ang address kan fasilidad nakangaran sa Tulatula Grande, Ligao. Ipinagreklamo ini alagad dahil man lamang tinamanin aksyon ni Kapitan kan Barangay asin Mayor Domingo Escoto Canawas. Apera padigdi na insultaran siya kan pagbugtakan ngaran o sangaangaan kan sayang harong kan nasabing pasilidad kung kaya naghali na sana siya sa pwesto. Nainsulto ako, garo na lang ginibuninda kong buyan, por palito digdi, garo posporo na lang ako digdi. Pero mayong kwenta baga na ang sa kuya, ang paglaog ko sa politika, ang propose ko digdi, makatabang ko ta na. Nagtabang ako hanggang abang yaon ako serbisyo, yaon ako bilang barangay official. Si dating kagawad Edwin Arrogante kan Barangay San Vicente Uwas Albay sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta dahil pagsulog ng helmet, mantinidong saro sa mayor na violasyon sa trafiko sa probinsya kan Albay. Ans Galero sa report. Mantinidong anday pagsulog ng helmet kan mga motorista ang saro sa may pinakahalangkaw na bayolasyon sa trapiko o hindi sa probinsya kan Albay. Ini ang kinumpirmar ni Roderick Mendoza ang pamayo kan Traffic Safety Division o kaya section kan Apsimudigdi sa probinsya kan Albay kung saan sa mga datos ninda talagang halangkaw na bilang kan mga day nagsusurulog ng helmet lalo na kung minaaragi sa mga mayor na tinampo. Ehemplo kay ni ka nakalihi dati nindang datos nakalihis na Enero 2023 ika-23 na aldaw kan Enero sa 27 uminabot sa 134 ang bilang kan mga dinagsuslog nin helmet na naaprehendir kan sa indang team mantang sunod digdian na day pagkakaigwa o kaya pag-drive nin mga vehikulo na man lisensyado asin man ang pag-disregard kan mga traffic signs. Ini ang kabtangkan pahayag ni Mendoza. So pagpighiling mo ining unlicensed regarding traffic sign, may implikasyon naman sa klaseng mindset ano kita ang mga motorista kung makalusot basta makalusot malusot. So dapat haliun ta iyan na mindset. Kaya gusto ko pakusugon itong education aspect kang sa trapiko. Sigun sa iya, dapat na maglikay ng gad ang mga motorista sa siring na mga gawi dahilan sa pera sa penalidad mahahampang pasinda sa posibleng aksidente asin problema ini sa indang mga buhay. Dagdag na bareta, Ans Galero. Nasa 21 persons with disability sa probinsya kan Albay ang naging beneficiaryo kang libreng theoretical driving course seminar kan Land Transportation Office Bicol kanakalihis na daw. Sigon sa LTO Bicol, ang mga miyembro kan alyansa na may kapansanan na nagmamaneho ng sasakyan at motor sa Pilipinas o ALCA Samamupi o Samupi ipinairarom sa PWD exclusive theoretical driving course na ginibo sa multipurpose hall kang LTO Regional Office Rawis. Inatindiran ka nagkapang opisyal kang LTO Alka Samupi asin gobyerno probinsyal kan Albay. Sinabi kan ahensya na aktibidad ginibo sa pagikan integrated mode na pagturo basado man sa Republic Act 7277 o ang Magna Carta of Disabled Persons, Republic Act 11106 o an act declaring Filipino Sign Languages as the national sign language of the Philippines, deaf, and the official sign language of government in all transactions involving the deaf
mandating its use in schools, broadcast media, and workplaces. Mga susi na 2 taon na pigahana para sa pinatindog na evacuation center sa Tula-Tula, Ligao, kukuanon ngunya na aga sa opisina kan Provincial General Services Office. Jimmy nasalita sa report. Pasalamat nin maray si punong barangay Jumarsi kan Tula-Tula Grande, Ligao City sa Espersos kan DCGB na matrace kung saan sa mga susi kan mga kwarto, CR, asin mga kusina sa pinatindog na dakulang evacuation center kan na OCD kung saan makukuha ini sa compound kan Provincial Rice Station sa barangay Tula-Tula Grande sa Ligao. Pinasalamatan man kan Kapitan si Provincial Engineer Dante Baclao sa pagtabang kung saan ang mga susi na susog na yaon sa Provincial GSO kung saan haros 2 taon ng tiwangwa nga nasabing evacuation center. Ang sabi ni Kapitan, pagigwanin kalamidad ang mga residentes nakikigamit sa chapel asin mga rooms ni na eskwelahan, samantalang may existidong evacuation center man sana dahil man nagagamit. Ngunya na pagkaaga ipipakuan na kan GSO susog sa informasyon hali sa PEO ang mga susi kung saan an opisyal na makuha kay ni iyo si Engineer Ronald Saulon bilang Provincial Rice Station Manager kung saan mga susi duplicate ang saro kay ni itatao sa poder ni Kapitan Jumarsi asin ang saro sa kamot man ni Engineer Saulon para kung normal ang sitwasyon kan na panahon dainin kalamidad ang mga pasilidad gagamiton ngo na para mientras kan mga estudyantes kan TESDA na nag-aaradal sa rice machinery operation. Siring kay Kapitan Jumarsi ang namamayo kan Albay Rice Station, Engineer Ronald Saulon, nagpapasalamat man sa dakulang paghinguwa kan DCGB na masusog na mga susi dahilan sa haloy naman ninda ini na pinagahalat na ma-turn over o makuha para magamit ang nasabing mga pasilidad na ipinatindog sa compound kan Albay Rice Station. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagkapirang mga probinsya, syudad asin munisipyo sa Bicol Region nagibo po nin lakdang tanganing masuportaran ang Bantay African Swine Fever sa barangay o Baybay o Bantay ES o kaya Baybay ESF program kan Department of Agriculture nan katuyuhan iyon makontrol ang paglakop kan ESF na nakaapektar sa 65 lokal na gobyerno pon kan 2020-2021 sigon sa DA Bicol presente sa 39 munisipyo na nakarecover na sa nasabing helang. Ang gustong sabihin pwede na giraray na mag-ataman ni Urig matapos makumpleto ang surveillance asin monitoring asin implementasyon kan Sentineling program kan DA. Ipinaliwanag kan DA Bicol na may mga lokal na gobyerno na nag-adaptar kan Baybay ASF program asin nagtabang naman sa pagtaunin bayad sa mga ginadan na urig na pigataman kan residente sa endang respetibong lugar. Sa pinakaultimong datos kan DA Bicol, nakapagtaon na sinanin kantidad na 87.9 million pesos na bayad para sa sobra sa 3,500 na hog racers na naafektaran kang ESF poon kan taon 2020 sagko 2021. Mantang nakapag-distribute naman sindanin sobra 2,000 na Sentinel pigs, sobra man 2,000 na paraoma bilang parte kan calibrated swine repopulation. Dagdag na report, hali po dyan sa Luwas Mobile Clinic sa Daraga Covered Court. Warang operasyon ngunya na aldaw. Joshua Bino, mga tugang sa report. Wara nin operasyon ngunya na aldaw Pebrero 16 an Arangkada Banwa Mobile Laboratory Clinic duman sa Daraga Covered Court dara ka nakatalaan na aktibidad ngunya na aldaw katakod kan selebrasyon kan Kagsawa Festival. Ini anipik anunsyo kan Daraga Public Information Office sa pamayo kan tagapagtaram kan LGU Daraga na si Hanibet Sullivan. Ang mobile clinic na ini, iyo ang nagtataon nin libreng serbisyo medikal sa mga Daragenyos. Mantango niya na aldaw, igwali nakatalaan na aktibidad sa Daraga Covered Court kung sa taud-taud na hapon. Iyo ang launching kan Arangkada Basketball League. Sa inigwama nin maabot na mga bisitang celebrities. Kung kaya dara kay ni, ang abiso dahil na mo na magpa-covered court ang mga ma-avail kan libreng serbisyo medikal.
Pantang sa aga, Pebrero 17, iyo ang pagpapadagos kan operasyon kan mobile clinic na ini. Joshua Bino, DCGP. Lusot mga tugang sa House Committee on Natural Resources and House Bill 145 na may kamautan na gibuho na protected area and Mount Masaraga sa probinsya ni Albay. Nasabing bill ipinagsulong ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Sigun kay Cabredo na kaipuhan maprotehiran ang Mount Masaraga dahil sa mayaman ang na biodiversity kay ni asin ang importanteng papel sa watershed area sa Bicol River Basin na nagdataong suporta sa agricultural productivity kan mga parauma asin urog sa gabos an malinig asin sustidong source nin tubig. Idinagdag pa ni Cabredo ng House Bill 1405 masalbar sa Mount Masaraga kontra sa kalinigan, illegal logging, hunting, land grabbing asin irresponsible trekking. Mapreserbar man ini sa kagayunan asin siring man kay ni ang flora and fauna sa lugar. Sigon kay Cabredo na matatapos ang lusot o matapos na ang paglusot sa komite, isusumited na ang bill sa plenaryo para sa deliberasyon asin naglalaom siyang aprobaran inikan gabos na miyembro kan Kamara de Representantes. Dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Sarong lalaki sa Bakakay Albay arestado dahilan sa pagbayolar sa Chainsaw Act of 2022. Report kay Jomar Bien. Arestado kasudma ang sarong lalaki dahilan sa paggamit nin chainsaw na daing permiso. Ang suspitsado na bistuan na si Jaime Oco I. Prado, 33 anyos, residente kan Barangay Panarayon, Bakakay Albay. Si Oco na arestar dahilan sa warrant of arrest na pinaluwas ni Honorable Judge Ruela Tindukan Rocha ang RTC Branch 5 o Branch 15, Tabaco City. An sa iyang bayolasyon, iyo ang pagbayular sa Chainsaw Act of 2002 o particularmente sa Section 7 Paragraph 4 o an unlawful use of chainsaw. Sa kasong ini, siya rekomendara na magpiyansa ning 45,000 pesos kung gusto niya unang makaluwas sa preso habang pigbibista pa sa iyang kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Nangapudan pan parokya ni Nuestra Señora de Salvacion sa mga devotos kay ni Salbay asin sa kataraning na probinsya na magsabay sa gigibo na ikaduwang Saturday Dawn Procession sa Pebrero 18, 2023 alas 4 nin maaga hali sa Barangay Sugod, Bakakay Albay, pasiring sa simbahan Kanhuruan sa Tiwi Albay. Sinabi ni Reverendo Padre Joseph Salando na imbitado ang gabos sa nasabing aktibidad kung saan magkakaigwanin Santo Rosario, novena asin pagpapakumpisal alas 6 nin aga mantang alas 7 gigibuhon ang banal na misa na papanginota ni Monsignor Moncheng Tronqued asin pagka alas 9 nin aga mangyari ang healing mass ni Reverend Father Fred Naga. Partisipa po kita sa penitential devotional walk na ini. Sagod na maka-attend po kita ni misa sin mas maray kung makakumpisal po kita dahil igwa po ini hindi siya kita nare-receive biyaya na kaipuan kasi sa tuyang paglakbay uro aldaw di sa kinakba. So open po ini sa gabos magayon kung kita magpartisipar ako sa ng individual kundi bilang grupo, komunidad o pamilya sa pagsarabay niya itong paglakbay, mas magian ang paglakbay niya. So, bilang pagtumbaga pa nga po ni Papa Francisco sa bilog ng simbahan na kita maglakbay ng sarabay ng ligapodang sinodal journey. Kaya ba sa sinodal journey na ini, ang mahal na ina. Mientras tanto, mga tugang, sigon kay Salando, ang 7 Sabado, pigigibo kada katulong Domingo kan bulan na pinuunan kang Enero 21, 2023 asin matapos aldao kan kapistani na sa bulan nin Agosto. Bicol. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas na sa linya mga tugang si Al Armario. Kulipat na kan sanggunian palalawigan kan Albay sa paagi ng resolusyon ang Department of Health
na-implementar na ang Republic Act number 11719 na pagsalida nin ngaran kan BRTTH na maginang BRHMC. Sa resolusyon number 003 series of 2023 ni Board Member Vince Baltasar, nag-request sa DOH na salidahan na ang ngaran kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital na maginang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Address Baragalbay, base iyan sa Republic Act 11719 na inaprobaran panahon pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Dakulang bintay kung magiging BRHMC na ini dahil obligado na ang gobyerno nasyonal na mag-alokar ng dakulang budget para digdi taon-taon dahil nakapalaman yan sa Republic Act. Kaysa BRTTH sana na nag-aasaman sana nin tabang kan mga congressmen asin senador kung ano ang idudunar. Kaya si Board Member Baltasar porsigido man na kulibaton ang DOH na may Republic Act na alarmaryo DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 din aga sa DCGB. Maabangan po sa samuyang pagbabalik. DOH pigadalan ang posibilidad na magpotob din COVID-19 Alert Level 0. Department of Foreign Affairs, grabe ang pasasalamat sa Filipino community sa Turkey na magtabang sa kapwa Pinoy na napektado kan 7.8 na magnitude na linog. DepEd, inamyendran ang panatang makabayan. Detalyes, makalipas lang kan mga talastas sa GB News Express. GB News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Alas 6:23 oras mga tugang sa Pilipinas. Bukas po ang Department of Health sa posibilidad na ipautob sa nasyon ang Alert Level 0 na alert level system katakod kan COVID-19 response kay ni. Ini matapos na mariparo kan ahensya na date nang nagbabalik sa normal ang sitwasyon kan nasyon. Sinabi kan Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na pig-adalan nindang giraray na paghurunan ang pagpataw nin Alert Level 0 sa padagos sa pagrahay kang sitwasyon kan COVID-19 sa nasyon. Magigiramdoman na kan Marso 2022 kan maisip kan ahensya na ipamidbid ang Alert Level 0 bilang saro na paagi tangani pang mas magbaba ang gikan sa level 1
Siring man, nagdesisyon ang ahensya na mantindiron sa nang alert level 1 sagod sa katapusan kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte base sa pinakahuring trend kan COVID-19. Sinabi kan ahensya na ang gabos na lugar nakapagrehistro nin pagbaba nin mga kaso kan nakaaging aldaw mantang ang mga severe critical hospital admissions nagbaba naman giraray sa laog ni nagkapirang semana. Kinumpirmar kan Department of Health na nakalaugnaan sa nasyon ang Omicron subvariant na XBF kung saan na-detect ang primerong kaso. Sigon sa DOH, ang subvariant na XBF pagkukonektar sa marikas na pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa Australia as in Sweden. Sa inisyal na pag-adal, nagluwas na dakol sa anti-viral treatment sa Australia kontra sa COVID-19 bako na epektibo sa multi-Omicron subvariant sa saindang nasyon kaiba na ang XBB. Sigon sa Department of Health sa pagikan presenting ebidensya dahil naman in pagkakaiba ang clinical manifestation kan XBB sa original na Omicron variant. Nadiskubre man sa pinakahuring COVID-19 bio-surveillance report na duwa na bagong Omicron subvariant na XBB 1.5 ang narehistro. Sa ngunyan, tulo ng kaso kang XBB 1.5 ang narehistro sa nasyon. Pigaapod kan eksperto na Kraken ang subvariant XBB 1.5 dahil sa pagkukonsiderar na pinakamakaskas na makaulakit sa gabos na COVID-19 subvariants. Ang duwang subvariants pinangaranan kan World Health Organization bilang subvariants under monitoring. Dai nagpupundo ang pagkataon ng tabang kan Filipino community sa mga kapwa Pinoy na naapektaran kan makusog na linog sa Turkey. Dahil digdi, nagpaabotin pasasalamat ang Department of Foreign Affairs o DFA sa mga kababayan duman na nagdonar din pagkaon as in iba pang goods para sa epektibong pamilya sa Ankara. Ipinahayag ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega na natatawanan man maskinin pangangaipon nin pinansyal. Sinabi kan opisyal na natukar naman ang posibilidad na magpautob nin repatriation dahil dakol na mga Pinoy sa Turkey ang gusto nang makauli sa nasyon. Piga-aksyon na naman kan ahensya ang problema sa citizenship kan nagkapirang kababayan dahil dakol man na nakaagom nin Turko sa nasabing nasyon. Napag-araman na 248 ang mga apektadong Pinoy, 64 sa mga ini ang nadarana sa embahada. Nagpaparahay ngunyan sa sarong ospital sa Turkey ang sarong Pinay na nailigtas ka nakaaging aldaw matapos ang magnitude 7.8 na linog. Minidbid kan embahada kan Pilipinas sa Turkey ang Pilipina na si Joliva Benlingan na inot ng napabareta na nawawara. Nagbisita man ang embahada kay Benlingan para ilingon ang kondisyon kay ni asin tabangan na makalingaw sa mamundong eksperyensya. Sa ngunyan, siniguro kan embahada ang padagos ining nakatutok sa pangangaipo kan mga nag-evacuar na Pilipino sa Turkey na apektado kang makusog na linog. Lauman daw na maitaas ang crop production ngunyan sa nasyon. Ini matapos aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paggamit ng modernong sistema para sa production ng hybrid rice. Ginibo ni PBBM ang desisyon matapos na makipag-meeting sa nagkapirang pribadong kumpanya asin mga parauma sa Central Luzon kung saan pagrekomendar ang paggamit ng sistema para sa hybrid rice production. Napag-araman na ang rice farming areas para sa certified seeds i-convert na pasiring sa hybrid seeds. Sigon man sa SL Agri-Tech Corporation na kung mapapautob ang hybrid technology sa bilog na nasyon, maabot ang target na rice sufficiency asin mas makapagtao ininin mas magayon na income sa mga parauma.
Abangan mga tugang sa muyang pagbabalik. US, inulang ang duwang eroplanong pangyera kang Russia. Presyo ni na sukar, mababa pa sa 85 pesos kada kilo, sigon sa Sugar Regulatory Authority. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocal. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Ang atugang inulang po kan US, anapat na eroplano kang Russia na naglalayog harani sa espasyo kan Alaska. Sigon sa Joint US-Canadian North American Aerospace Defense Command o NORAD, na tulos na itrinanihan kanduang American F-16 warplanes and Tu-95 bomber as in Su-35 fighter aircraft kan mahiling nindan mga ini. Piglinaw nindan na mantinido ang mga ini sa international airspace as in day maglaog pa sa American o Canadian sovereign airspace. Deman ini naging patakot sa US dahil regular na pigigibon ninda ang rota. Naglansar po ang United Nations o UN ng $397.6 million na kantidad para tabangan ang mga biktima ng magnitude na 7.8 na linog sa Syria. Sinabi ni UN Secretary General Antonio Guterres na nasabing kantidad gagamiton para masimbagan ang humanitarian needs sa laog ng 3 taon. Pigsa sa pinalnaman nindam parehong apelasyon para sa namanuaan kan Turkey base sa estimate na
kan UN na nasa 9 million na Syrian ang apektado sa linog, sobra sa rong semana na ang nakaagi. Maabot man sa 7 milyon na mga aki ang naapektaran kang linog sa duwang nasyon. Sigon kay James Elder, tagapagtaram kang United Nations Children's Fund o UNICEF, naigwang 4.6 milyon aki na apektado kan 10 probinsya kan Turkey, mantang igwang 2.5 milyon na aki sa Syria. Business News. Business News. Pigalauman po na mas mababa sa 85 ang presyo kan asukar sa mga retail store alagad, maski siring dayman naapektaran ang mga lugar sa mga farmers. Magigarondoman na ang Sugar Regulatory Board nagtauman in green light sa importasyon kan 440,000 na metriko tonelada nin asukar para sa 2023. Ang importasyon na ini ang panagapadakula sa lokal na supply asin asukar, siring man pigalauman na mapuguran ang pagitaas kan presyo sa mga saudan. Sigon kay Pablo Luis Ascona, Board Member Planters Representative kan Sugar Regulatory Administration, nasa o kaya SRA, nasa 200,000 metriko tonelada nin iluluwas na sa merkado para mapugulan ang presyo kan asukar asin 2,040,000 metriko tonelada iyon ang mag-serving buffer stock ang nasyon. Dagdag pa niya na pig-iisip pa man rin ang sitwasyon kan mga farmers kung ang desisyon na ini makapagtabang lalo na sa mahiwasan na smuggled na asukar sa nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB. COVID. GB kontra COVID. Kayo po kayan mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang senior citizen, iyong bigatawan ng prioridad ng unyan na pandemic. Inan ipinahayag kan World Health Organization Philippines. Sigun sa siya base sa datos, mas peligros ang COVID-19 sa mga senior citizens na bakunado kon sa 7 sagud 10 na nagkakahelang ang nagagadan sa inda. Aviso pa kan WHO Philippines na importanteng magbakuna asin magpa-booster ang mga seniors. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH asin ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Alas 6:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Gapudan tapon Pag-asa, DOST para ramontaan kamugtakan kang panahon. Hello, good morning Pag-asa. Good morning, BP. Yes sir. Amigo, maray na agad tabi. Aramon ta daw ang sitwasyon kang panahon. Hali po dyan sa inyo sa Pag-asa. Go ahead. Po, marahay na aga po sa satoy ang mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan satoy ang panahon. Padagos na pong monitor ining LPA sa laog kang Philippine Area of Responsibility. So kas bago pong aga na nataranta ang sentro kaini sa distansyang 750 kilometers east kang hinatuan sa Surigao del Sur. So sa iyang trough o sa extension, diyo po ang nagdadara si mga pag-oran digdi sa dakulang patpo ang Mindanao, maging sa ibang parte po ang Visayas. Pero digdi po sa Bicol region, daiman nakataabot ang trough kaini o sa extension, mantang suamihan ta o so northeast monsoon ang padagos na magdadara si madampog na kalangitan asin na mga pag-oran digdi po sa dakulang parte ng Bicol region. Actually, ito mga pag-oran po kasubagong aga, epekto po ito kang amihan. So, durante po kang amihan, mantinido pong nakabandera. Itong sa tuyang gale warning, digdi po sa mga kadagatan na sakop ng Camarines Norte, maging digdi po sa northern coast ng Camarines Sur, maging digdi sa northern as in eastern coast ng Catanduanes, maging digdi po sa Sirangan na Costales kang Albay, asin kang probinsya kang Sorsogon. So gustong sabihin po, magiging maalon sa napakaalon ng satoyang kadagatan sa mga nabanggit na lugar na posible pong umabot yan po on 2.8 tundong 5.0 ang taas kang alon, kaya ibitaran po muna ang pagpalaot sa mga nabanggit na lugar, lalong-lalo na po ito mga nagagaramit sa rabit na sasakyang pandagat.
So digdi manggararay sa Kabikolan ang satuyang temperatura. Mababa po yan, mapuon 23 sundong 28 grados sentigrado sa bilog na maghapon. So yan lamang po BP ang satuyang update para sa kamugtakan na satuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa DOST. Ako po si Jaime Bordales. Mahalay na aga. Salamat, Jim, sa report mula dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang nga detalyes kan mga baretang unya na pagkaldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran, asin po si Angel Mustasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang, padagos po na nakamonitor ang mga ahensya kan gobyerno, may kinaraman po sa nangyaring linog sa Masbate. Pon po kaso hapon na alas 5, ang pinaka-primerong paghiro mga tugang kang kadagaan kan Masbate, tectonic pang origin kay ito, asin nasundan po kas bagong maaga, na ang recorded na pinakamakusog iyo pan 6.0 na linog. As of now, pinag-detect niya to sa mga amigo ta na mga yaon po dyan sa Masbate. Dahil pa kita ki informasyon na nakukuha na kuri may kung dahil pa nakakolektan mga magagabat mga tugang na data, mga tugang dyan sa Masbate, kung kumusta po ang sitwasyon dyan sa lugar na iyan. And sana dahil po kibuhay na nadanyaran, takan mga nakaagibang aldaw, nagkaigwaman ki kwan, nagkaigwaman ki, kanong minaging mga taon, aron po nindo ito. So, iyan, mga tugang nagkaigwa ki, pagka nagtargilid baga so nagkapirang mga harunyang kang inot, buda, nagkaigwa po mga tugang ki damage ang karaklan sa mga properties kan mga residentes niya to dyan. Imagine nagdakul na mga aftershocks po nangyari, magbuon po kaso sarong alda magbuon kaso bagong maaga hanggan mga tugang sa ngunya na maaga napipil niya to iyan digdi po sa tuyang probinsya. Babalo niya tong apudan mga tugang ang PDRMO officer kan Masbate na si Sir Dennis Fernandez. Baka lamang makauron ta ngunyan tabing aga kung kumusta ang sendang kunigwan ang sendang assessment diyan po sa may Batuan Masbate. Pasensya na kamo nagring an sa iyang cellphone kundi baka yan nasa pag assess pa man ang sendang grupo taan Batuan Masbate saro mga tugang ini sa pinakaharani yan po duman sendang epicenter. May kinaraman po mga tugang sa sinabi ng linog and we'll try our best na makauron taman tabi mga tugang si Dr. Paul Alanis baka igwasin na ki-record mga tugang dyan sa Fibox, may kinaaraman po dyan
sa sitwasyon mga tugang sa probinsya kan Masbate. Rumdumon ta na kang enot nakauron ko kaiyan si Kwan, na-interview ko kaiyan si na-interview ko kaiyan si Dr. si Solidum, Dr. Solidum, Yusek Solidum, mga tugang. Sinabi niya na may fault line yan po sa lugar na iyan, parte po kan Philippine Trench sa probinsya kan Masbate. And siguro taon kakaurunon ta sinda mga tugang may kinaraman po sa mga pangyaring yan. Ta medyo watab pa, ha? Ipakita ki mga hagilap na mga public officials. Pig message ko naman through text tabi. Si Dr. Paul Alanis kan Fibox. Baka pwede tatabi na makauron ko niya na pagkaaga. Salamat tabi kay bossing amigong Raul, Salamat tabi kay amigong Raul na Nunez sa Globe. May pinurubad sa ko na mga informasyon. Hali po mga tugang sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Katakol na mga nakanangyari. And sa Attorney Alvin Villarmino Kasabago, nagpurwad man sa Kuya Key Data, may kinaraman po sa sunod-sunod na mga aftershocks, Diyan po mga tugang sa probinsya kan Masbate. And sana aday po ki buhay, day po ki buhay na nadanyaran mga tugang sa likod kan linog na 6.0. Diyan po mga tugang sa Kwan, diyan po sa probinsya kan Masbate. And hello, Dr. Paul? Sir? Dr. Paul, sir, magandang umaga ho. Hello. Good morning, sir. Si Henry Maceda po ito, sir, sa DCGB. Opo. Sir, pwede kayong ma-interview regarding po sa nangyaring lindol ho sa Masbate? Sige po, quick lang po. Yes, sir. No problem. Thank you so much, sir. Bilisan ko lang po. Okay. Mga kaibigan, nasa kabilang linya ho si Dr. Paul Alanis para po sa update natin. Detalye, may kinaraman ho sa nangyaring lindol dyan sa Masbate. Dr. Paul, magandang umaga. Ondon ho kayo sa DCGB. Pwede ho bang mabigyan nyo kami ng latest na information ho tungkol sa nangyaring lindol sa Masbate Province? Yes po, so good morning po and good morning po ating mga listeners. So kanina nga pong 2:10 a.m. nagkaroon tayo ng magnitude 6.0 earthquake sa Batuan, Masbate. So iba po ito doon sa nangyaring magnitude 5.0 kahapon at noong 5:15 p.m. naman, magnitude 5.0 sa Dimasalang, Masbate naman po. Opo. Sir, ibig sabihin itong itong na-mention inyong lugar, magkaiba ho ang lokasyon at hindi ho siya konektado sa bawat isa, tama? Well, magkaiba po yung mga lokasyon niya. Yeah, Ang pinagmula niya ay isa lang, yung paggalaw ng Philippine Fault. Yan sa Masbate. Oo. Sir, gaano ho ba ka-active itong fault na to? Kasi ngayon lang, I do not know kung tamang aking pagkaalala na simula kahapon hanggang kaninang umaga, halos sunod-sunod ho ang recorded na paggalaw sa mga lugar na yan? Okay. So, yung grounder po, yung Masbate, dyan po dumaan yung isang tanga ng Philippine Fault Zone. So, yung Philippine Fault Zone, nagsisimula po yan sa Northern Luzon, pababa hanggang Southern Mindanao. Opo. And kami pong mga tanga yan, yung isang tanga po, unfortunately, dito dumaan sa Masbate Island. Pagdating naman po sa mga yung earthquake, actually po, yung malakas, nagkaroon tayo ng malakas na earthquake doon sa Masbate rin, Yeah. Kaingan, 20. Correct po. Ito naman po lang, kagabi, actually noong 2003, February 15 din, eksakto, today, meron tayong malakas na earthquake dyan, magnitude 6.2. Yeah, So, nakikita po dyan yung talagang active yung Philippine Fault Zone. Yung gumalaw ko ba, sir, nung mga taon na yon, pareho nang gumalaw sa ngayon na area na fault line? So far po yung 2003 sa Dimasalang at yung kagabi, Opo. tapos
yun din yung lugar. Oo. Oo. Record. So, dahil po, malapit ka doon sa fault line, that is, kung expected na meron tayong doon sa lugar na. I see. Oo. Sir, mga ilang na tanong lang na lang po kasi napapansin ho namin ang karamihan ho sa malakas na lindol sa Bicol Region na ramdam natin ay diyan po sa may parte ng Masbate. Do we expect earthquakes pa po sa mga darating na araw na sana hindi naman? Medyo malakas pa po, Dr. Paul? Mag-expect po talaga tayo na meron mong aftershock dahil malakas po yung lindol. Bago 0.0, malakas yan. Oo. Yun. And then, also dahil active fault line po, yung dumadaan sa Masbate. Opo. Yung tinawin, magkakaroon tayo ng mga earthquake sa province. Opo. So, yung... Dito ngayon papasok yung earthquake preparedness natin. Kailangan talaga mag-preparar tayo. Oo. So, may nagtatanong ho na sa mga tagapakinig natin, may posibilidad, kasi yung gumalaw na plates na kagabi, wala pong impormasyon may posibilidad na magkaroon ng tsunami? Okay. So, pagdating naman po para po magkaroon ng tsunami, kailangan po at least magnitude 6. Ayun. So, yung hindi po nag-generate yun dahil magnitude 5.0 lang. Opo. Yung madaling araw, magnitude 6.0, pwede mag-generate doon ng tsunami. Pero another factor na kailangan is yung gumagalaw na fault line is madalas na nag-generate ng tsunami is yung either naghihiwalay, pero mas madalas is yung nagpapanggaan yung line. Ang fault line sa Masbate is side-to-side of motion. Ayun. So parang itan lang siya ang dalawa. So, hindi siya very rare yung ganun na earthquake na mag-generate ng unless merong malaking tablan. Opo. So, kahit kung nagkaroon man ng tsunami, dapat kanina pa yun. Yes. Oo. Dr. Paul, kung ito bang paggalaw paminsan-minsan ng area na yan sa Masbate, nakakatulong ho ba ito para maiwasan yung posible na mas malakas na lindol sa darating na mga araw? Interesting na question po yun. Opo. By logic, dapat po. Maganda po yung na maliit kaysa isang one-time, big-time na malakas. Hindi ko masagot kung maganda. Pero, yung feeling na theory. Pero, hindi po natin ma-confirm kung talaga gano'n. Kasi, maliit na earthquake, pwede rin pagbadya na meron po malakas na paparating. Opo. Sir, last na lang po. Ito yung lindol ba na to, posibleng makatrigger ba to ng parang volcanic activities, lalo na sa Mayon at Mount Bulusan, Dr. Paul? Okay. Good question po yun. Ngayon po, ang sa alert level 2. Dahil nga po yung Sabado, ang pansin. Opo. Yung Labadong po yun, naiwan po yung 2018 eruption. Ang po namin, right now, although, yung volcano po sa ngayon, wala pong mga volcanic earthquake. Sabi po, umakyat panibagong magma. Yung Labadong is, naiwan lang yun ng 2018. Okay. Ang story namin, is kung bakit malaki, wala namang mga volcanic earthquake, wala namang mga ito nga po, yung mga patuloy na mga lindol dito sa Bicol Region. Sa Camarines Norte, and ngayon sa may bandang Masbate. So, parang napipilig yung Mayon volcano or napipiga para ilabas niya yung naiwan na lava. So, yun yung theory namin. Pero, we're not expecting naman po na yung major na eruption na yung nangyari in 2018. Opo. Pinag natin if baka po lumaki sobra yung
may malipak doon and pumatak doon sa loob na 6 kilometers. Yeah, opo. O sir, yung mga inactive, o tama ba, inactive o dormant volcanoes natin, may chance ba silang parang magising muli sa ganitong patuloy na paggalaw po ng ating kalupaan dito sa Bicol Region? Wala ko pa yung activity na yan. Opo. Okay. Sir, Dr. Paul, maraming salamat po at medyo nag-ipido ang signal ninyo. Pero maraming salamat po sa informasyon ngayong umaga sa ating pong mga taga-subaybay dito po sa DCJB Legazpi. Mabuhay po kayo, sir. Welcome po. Thank you so much. Yun. Dr. Paul Alanis, medyo nag-fade ang nagtukayang kaya siya, nagdadalagan daw siya, sabi ni Dr. Paul, nasa sasakyan siya. Kan mapudang ko sa bago off there. Pasensya na po kamo, medyo nagpupunduan bako klarado ang sa iyang signal, pero ang base po duman sa nasabutan kay Dr. Paul Alanis, mga tugang sa tuya pong actually siya ang FIVOX resident volcanologist, digdi po sa Legazpi, na nagbabantay mga tugang diyan sa Mayon Volcano, diyan po sa Bulusan, buda sa iba pang mga bulod sa Satuya tabing kapalibutan, pero ang punto niya to digdi mga tugang regarding yan sa padagos na paghiro kan bulka kan daga sa may parte kan Masbate, konektado talaga duman sa sarong active fault line o fault mga tugang na monitor kan FIVOX na yan po dyan sa kadagatan kan Masbate, and we do not know, pero mas maray pong mag-ingat kita, magpreparar pirmi until now dahil pa man ekipahe na nakakadetermine kung no rin tabi mahiro ang saro na lugar sa paginin linog. Ang salaminting panglaban yan, iyo po ang kahandaan nyato mga tugang na mga kababayan in kaso kung magkaigwa tabi nin makusog na linog. So, dahil po kikasiguruhan kung itong padagos na paghiro dyan baka makatabang or mga tugang maka-trigger nin mas makusog tabi na linog sa mga maabot na luto. So nangyari pa lang kan inuminaging mga taon, so dakul baga dyan ang damage man na mga harong, halos pareho kasuha Pebrero 14, 15 man pala nito, na taon mga tugang susaliwat na paghiro kan mga daga dyan po mga tugang sa probinsya kan Masbate. Okay? And tontod man makikipag-ugnayan kita mga tugang sa OCD, yan po sa Office of the Civil Defense, then baka makontak niya to so sa tuya tabing kontak duman sa probinsya kan Masbate para aramon niya to mga tugang ang sitwasyon sa lugar, kung kumusta po ang sign ng assessment, kung kumusta po ang damage mga tugang sa sinabi ng lugar, lalo na po dyan sa Batuan, Masbate, Sin katraning po ng mga lugar sa Dimesalang, ayo pang naging sentro kan linog. Kaso hapon, pasado alas 5, gudang ngunyan tabing maagahon, mga tugang namatay niya to digdi sa probinsya kan Albay. Salamat kan sa nang pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal, magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand